Naawuni labisina. Naawuni tahi ni alaafee ka labisina ni alaafee. Fayada, Ni a yɛn bɔra maa alaafee maa mi, a nyɛla m bi fa taaba paɣa tuuli dunianim nini ka m mi nyɛ o paɣa tuuli Alkur'aani mini Musulinsi ni saɣiti shɛli. Din chɛ ka n yɛl a ŋɔ maa zaa maa mi, a mi m be fataawu ni bɔri binshɛɣu n-gari ma ni mi li shɛm. N ni yɛl a shɛm maa gbinni nyɛmi, a min o baŋ taba pɔi ka o naan niŋ ma amiliya. A ma mi, paɣa, a yi ti a yidana suhupiɛlli, ka doo maa mali suhupiɛlli, n Duuma Naawuni, o gba suhupiɛlli na nyɛ paɣa maa zuɣu n-ti a min a yidana maa. Di zuɣu kaman di yɛn yɛla, A ni mi shɛli kaman bɛ mi li, a ni tooi wuhi ma ni o yɛli bɔri ka ŋun pahi a zuɣu ka ti niŋ ti o ka o niŋ suhupiɛlli. A ʒiya, a ʒiya yaa, ka din mi ka mi gba lee ni pahi. A mi, man ni ku kpɛna yili ŋɔ, m baŋya ni a mi doo maa suhu ni bɔri binshɛɣu. M mi ni a tiri o suhudoo, ka chɛ ma di di pa lala, n naan ku kpɛna. Di zuɣu yaa, man ka pahibu shɛli ni n zaŋ pahi. Man din nyɛla yaa, man dola bɔhim m-pahi. Ɛhɛn, amaa a ʒiya din lan beni yaa, dooni maa bɛn daa bɛn pirili ti n-kpɛri sani maa di yi ka kpɛna. Ai, Fayada, di nyɛ dooni maa dini yaa. N yi yim di yɛtɔɣa ni, ka bɛn pa buyi yi maa. Hal a yi bɔri ni o kpɛri na a sani buta, ka kpɛna man sani, bɛ ma ka taali n-nyɛ li. Maa mi, man fun mali bia, nyin mi na ka bia. Di zuɣu man sani ŋɔ di dii bi kpa. Man gba bɔri ni a dɔɣi bia gari m bia maa ni. So yi kpɛri na a sani ka Naawuni chɛ ka a kpa bia n-dɔɣi. Mari bi tu ni m bia maa niŋ zaɣ kurili ka a gba naan dɔɣi. N di yi niŋ ka o kpɛna ka a kpuɣi puli n-dɔɣi ka n gba dɔɣi ka ti dɔɣira ka bihi maa zuɣuri saɣisi taba ka bɛ zoora, a ni nyam ka bɛ mali naŋgban yini ka biɛhigu chaŋ tooni. Amaa m bihi maa yi niŋ zaɣ kura ka a yɛn dɔɣi gabi bɛ ni maa mi ni di ku niŋ viɛnyɛliŋga. N zuɣu dooni maa ŋuna di ka shɛli chɛ a suhu doya. N puya ka pahi. N daa dua palila ni o ni yihi kaman nyintaa bee biɛri kaman nyini, ka chɛ n na ʒi n-nya biɛri kaman nyini. Naawuni ku niŋ a barika niŋ a ni ka a zaŋ bɔri ma Naawuni zuɣu. Amin ka niŋ a barika niŋ a bani ka ti zaa beni ni naŋgban yini ka dɔɣi bihi maa ka sa di daanfaani. Amin. Ka ya polo ka lala amiliya maa lee be? Dama Bywater ka ti yaɣiri maa. Ka di yaɣi Bywater, ya polo ka yili lan be? Ai, yi palli nya ka bɛ na miya, di na be tooni. Ku chɛ a suhu doya, ti na bi paai, ti ni gbaai paai pumpɔŋɔ. To, di ŋuna, ti cham. Fayada. Sister Rumaisha, ka ŋa ka a kpahim bɔɣa la, maa di yɛn daai ma mi luhi maa. Abba, ya pula lee di nya a daamiliya maa ni ka ka ti ku nya pala n chani shɛba man bi nya a daama mi bi tuhiri niriba so. Ka amiliya yiri niŋ ma ŋun kpɛm ŋɔ zaa di yɛn nyɛla vari. A ku wum ka binyɛra kumda. Sister Rumaisha, a bɔri yomyom pam. Di ni n-ku zaya, a bi nya chɛmsi shɛli din yirina maa. Yili maa ni bɔɣili zani maa, yili maa bela bɔɣili maa ni. Di ku be bɔɣili maa ni, ti yi bi paai, a bɛ n-wum binkumda ŋmɛbu, a mi bɛ n-wum lunsi ŋmɛbu. Di zooya shee ka ti ku paami. Ma bɛ ni be bɔɣili ni ka a be katiŋa, a bɛ n-wum binshɛɣu din niŋda. Ti yi paai nimaani, a ni wum binkumda. Ka bɛ faya dama yɔɣu ni ka ti kpɛri maa. Ka yɔɣu ni, yɔɣu ni ka yiya beni. A bi nya chɛmsinim maa? A bi nya yiya hal ni ku paai? To, yili maa be bɔɣili maa ni. Ti yi bi paai ni, a ku nya yili. Bɔɣili n-nyɛ li, so di taɣila di ni. O, ka ban daa yɛn me yili, ka ti kana ti mɛri li zaani lala bɔɣa ŋɔ maa ni, mani ŋɔ sakurili mi gba mani n-zaŋ ba chaŋ. Amaa mi, n lahi sɔŋ ban Jɛfiri, bɛ ku mɛla bɛ yili, bɛ mini niriba bi ti bia. Bia, ti chaŋ, ti ni ʒiya maa, ma saha chani. Fayada. Yaa ʒiya ka n damdi ka kana ka ti chaŋ. A ʒiya maa ka nyini yaa lihi moto maa ka ka n damdi baanjira ka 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 a chani zali ka guuri laa maa ka di maa zuɣu karita maa. Fayada ŋun yaa n zaya wula? A ni maa n-kɔŋko n-tooi zali maa ka mɔɣuni m-bala. N ʒiya ka a damli ka kana wula? Mɔɣuni m-bala wula ka n kɔŋko yɛn niŋ zali nimaani? Ai! Ka paɣa n-daŋ nya ba bee ni zaya a ku tooi dam li. Ka di yi ti niŋ ka n gba daa yɛn damli a ni tooi baŋ. Fayada ka damdimi ka ti chaŋ. Ka a lan zaya ŋɔ. Fayada. Bumbo yila maa. Ma. Ka bɔ ka a gba bɔri kpɛ? Ma. Nyini ka n ʒi n-gula ni m bia zaŋ a na ti ti ma ka n ku bukaata shɛli ni yɛn ŋɔ. Ma, Fayada. Zomiya Naawuni taali bɔ ka n tum? M ma taali bɔ ka n tum? M ma, m ma zomiya Naawuni yɛliya ma ni tum taali shɛli. Humaisha, a ni nyɛ a dunia nyaɣisim ni a dunia dimaŋa zuŋɔ n-nyɛ di kpaliŋ kpaa. A ni tum taali shɛli ŋuna, di bi lahi niŋ talahi ni a baŋ a ni tum taali shɛli. Din ku beni yaa ka a mi ni zuŋɔ dabisili ŋɔ maa a kpaliŋ kpaa dabisili m-bala. Din ku beni m-bala, shɛli lan kani. Ma, n ni tum taali shɛli m bi lan bɔri ni m baŋ. Zomiya Naawuni, chɛliya n taali. N ku lan niŋ li, n pun bi mi ni tum taali shɛli, m mi ku lan pahi li. Zomiya Naawuni, chɛliya n taali paŋ ma. Rumaisha, bee Rumaisha, a yi ni ti chɛl a taali, ni a bi mi a ni tum ti taali. A mi ku lan baŋ a ni tum ti taali shɛli, dama a bi yɛn kuli yiŋa. A yi ni ti chɛla Naawuni zuɣu, ti naan chɛ a Naawuni zuɣu. Tɔ amaa nia shɛli ti ni lo maa, ti yi bi pal li kpe, ka yi chɛ a kpe ka a kuli, pa ti ni leei ninvuɣ biɛri. Bee a ni tooi lo ti alikauli ni a yi kpe m-paai yiŋa ni alaafee binshɛɣu din niŋ kpe maa, a ku yɛli li. A ni tooi gbaai ti alikauli ŋɔ. Naawuni zuɣu ku yɛli so. Ma Naawuni zuɣu ku yɛli so. Fayana. A ku yɛli so. Isma, Isma. Mali a nuu na. Zaŋ a nuu na. Isma. Isi zani. Isi zani Isma. Isma. Ti chɛla ka a kuli. Ti chɛla ka a kuli. سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح. يسعك الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح Sheeji, to chama a tabi ni saa ka ni nyini. N fa n fa. A suhu pa paligiya boo? A suhu paligiya? Cham ti di a dunia. Chama yi n-ti di a dunia. A wumya boo? Chama. Chɛ ka a suhu yiya. Binshɛɣu n-ka zuɣusaa diri kpukpaligi wali. Chama. وقد كان بالسقم دهرا طريق تقال العثار العظام به ويغدو الهوى ككبش ذبيح بذكر الإله تطيب الحياة تسر أسارير وجه صبيح تسر أسارير وجه صبيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح Laɣ shɛli a ni daa di bee a ariziki shɛli a ni daa ku n-niŋ Yasmeen amiliya maa, din ka n yi yɛl o yɛn daa maana maa, zuŋɔ di fuug o zuɣu. Dama lala laɣiri maa zalila ni daa di wahala n-yul o hal ka o ti nya alaafee maa zaa. Amaa Mr. Fattah, man niŋ n tariga din kpalim panila a mini a paɣa ni yɛn niŋ ŋumbɔŋɔ la shɛm. Chichibu taali pam m-bɔŋɔ. Ka o nia ni daa nyɛ shɛli m-bala. O ma n-daa chɛ ka o niŋ binshɛɣu din niŋ maa. M ma, ni ku niŋ amiliya maa kuli maa, yuri maa na ku bela wajira maa sani, binshɛɣu kam zaa ka n yi ku bɔri n yidan sani, o yɛli ma ni n yɛli n wajira maa. Shɛli nyɛ bɛ ni woori taba yurilim shɛli, man mi na ʒi n-nyɛ laa. Man nya ka bɛ yi niŋ amiliya pa wajira zuɣu, amiliya maa n-deeri yurilim maa ka chɛri wajira maa. Ka ŋɔ maa ŋuna din bela di kɔŋko. Yurilim maa na ku bela wajira maa sani maa, kaman kana ni a ti wuhi ma ni yɛn niŋ shɛm ka yurilim maa labina n gba sani maa. Oo ka nyin kana ni a ti yɛli ba, ka n wuhi a ni yɛn niŋ shɛm. Ka a yi dan yuura. So n-wuhiri so o ni yɛn niŋ shɛm ka o ʒini doo yili. A kpahindila walijira maa ni niŋdi shɛm ka doo maa yur o, eh? Ka o maŋ wuhi o yaa. O gba mila o ni yɛn niŋ shɛm ʒini o doo yili. Zuŋɔ doo yili maa ŋmanila Tamale daa ŋɔ ni, eh? A ni kul kpuɣi baaji n-kpe Tamale daa ni ni a ti di daa la maa yi kpe a suhu ni bɔri binyɛr shɛŋa ka a yɛn dan yina. Eh? To a kpahindila a yidana maa ni bɔri binyɛr shɛŋa. A yidana maa ni bɔri binyɛr shɛŋa, dini ka a yɛn niŋdi tiri ka o suhu yu a. Amaa ka a kana ti yɛli ma ni m baŋ n ni yɛn niŋ shɛm ka a yidana suhu yu a. N lee kamina ti n zaŋ doo maa ʒili yɛl o yaa, Yum m bia ŋɔ bee wula ka a bɔri ni n yɛl o? Wula ka a bɔri ni n yɛli? Ka ka yɛtɔɣa ka a kana ti yɛri ma maa? M pala ŋun yɛn niŋ li. A ku baŋ a yɛn niŋ shɛm ka a yidan yu a yaa. To yi kana bahina nyin kana ti ʒiya maa n bɔri shɛm m-bala. Wula ka n yɛn niŋ? Walijira maa yurili maa bela walijira maa polo din bo ti kpe taankoro maa gbunni. Kpahimmi walijira maa ni niŋdi binshɛɣu maa ka a gba niŋdi li ka o yu a. M-pa shɛli o mini o dooshee. Bee duɣili ŋɔ shee ka o kpahiri o chɛriga. To zuŋɔ dali zuɣu ka n daa yɛra, N daa yɛn yɛla yaa tabili duɣi ka a mali a yi ma ti ni naai duɣili yɛtɔɣa, ti ni sabirimi ka duɣira. Yi sabiri ka duɣiri maa, a ni kuli maa bɔ n-chɛ ka a bi sabi ka duɣi ka o yuwa? N ti sabi ka duɣi ka o yuwa yi naari yɛtɔɣa maa. Zuŋɔ dali zuɣu ka n daa yɛra maa, ka a pun naari yɛtɔɣa ka sabiri ka duɣira. Cham, n ka ni yɛn niŋ shɛm. A gba baŋ maa niŋ shɛm ka a doo yili viɛligi ka a ʒini n-dɔɣi bihi sa di a bihi daanfaani ka n ni ʒi ʒini ʒi ʒi shɛli ni. So daa bi wuhi ma n ni yɛn niŋ shɛm ka m mini n yidan beni ka o lu ma. Maa nini ni a ba ti ni be dundɔŋ ŋɔ ni. Ka daa mani daa kuli niŋdi shɛm ka m mini a ba yurilim be ti sunsuuni maa, nyin daa bi kpahindi li. Nyin daa a daa kuli neei biɛɣu, nyin kuli pirila namda bihi m-pa palli zuɣu chana. N ʒi ŋɔ, m mini a ba daa nyarimi ka o je suli. Ka m beni beni ti kɔɣi bira ŋun niŋ sinchaba niŋ din ni. Naanzuɣu o gbubi n taali ka bo dindali taali maa yɛn kpimi. Ti nim maa zaa ka n yɛra kpahimmi binyɛr shɛŋa, kpahimmi binyɛr shɛŋa ka a zaɣisi ni a ku kpahim. Biɛhi ku neei o namda bihi ŋɔ ka a piri tam be tiŋ puuni. So daa zuɣu ka n daa yɛri maa, o yi kara kuna nyin kuna a ni daa do du a ni daa ku do a dooshee maa dina beni so bi do nimaani. A wumya boo? Amaa kaman baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka a yi dan yɔɔ ŋuna n-kari yiko. Dama n ku tooi gbaag o suhu ka Naawuni n-nyɛ ma, ka n yɛn gbaai suhu maa yɛli, Suhu ŋɔ, yum bia ŋɔ, suhu ŋɔ, yum bia ŋɔ. Di ku tooi niŋ ka m mi bia n-nyɛ o, hal o di ku nya m bia gba. A ni tooi yɛli so ni o yum so eei kpiɔŋ m-pahila ŋuni m-bɔra. Ismail shɛm ka ti maa polo kaman tɛha n-tɛha. Eei pumpɔŋɔ di ŋmanila a bɔrila noli. Naa kanna nti mali kɔmpil shɛli n-tiri ma ŋɔ maa, m bi bɔri lala. A wumya boo? M bi bɔri lala. N ni na be n nyɛvuli ni zuɣu ka n yi di kpi ŋuni ka a di yɛn chaŋ nti yɛl o lala shege yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ŋɔ maa. Bia n-nyɛ a, bia n-nyɛ a, hal a ti so bil so ŋun kul be kpe ŋɔ, bɛ ni lan niŋ o amiliya kulisi doo yili ka ŋun bi mi o ni niŋ shɛm ka o yi dan yuui o. Wula? Bia n-nyɛ a. A daa pun kana ti yɛli ma ka n bi bɔrila a yɛtɔɣa maa ka a labina ka n yɛli baŋ maa ni yɛn niŋ shɛm zuŋɔ ka a lahi vo amaŋ na ti ʒili. N niŋ wula? Dini ka a ni niŋ di puuni? Bee jɛrikujɛrigu n-nyɛ a? Maa n daa yɛn niŋdi lan kana maa, di bi taɣi mi, m mi bi mi ni yɛn zaŋ li ti mali so shaawara. Di zuɣu ka n lan labina, amaa di yi di taɣi n naan ku lan labimi, daa mi n na ku bala maa. Aai di ku bi taɣira. Ma shɛli ku yiɣisimi sɔŋ. Di mali biɛrim pam. Bɔ biɛrim? O di biɛrim zaa lihi shɛli m-ma. To shee nti chaŋla yili maa ni ka o yɛn boli Fayaadi o zaŋ din booni Walijira maa ni. So o lan bɔri ni a kana yili maa ni ka a chɛ chandi. A ti chaŋ yili maa ni ka o yɛn boli o malimi bolindi Walijira. Ka a niŋ din di puuni ka a zo m-bala? Ka a yi kpɛrila ni m-bala? Nyin ŋun ʒiya ŋɔ maa na bi niŋ amiliya bee? Amaa m mi a ni niŋdi shɛm ka a dagɔrili suhu paligira bee a bi mi? Ka bɔ n-chɛ ka a bi zaŋ yɛli? M ma di nyɛ lala dini maa polo ŋɔ na, man gba mi li, amaa ka dini n-dii nyɛ li. Ka bɔ n-nyɛ li? M ma maa mi, pumpɔŋɔ paɣiba ma maa bi lan kpɛriti o yili ni biɛla. Ŋun kul mi o ni chani kpe o ya shɛŋa ni ka lɔri maa ku be ŋun sani saha shɛlikam ka kaman samli. Pumpɔŋɔ bihi, yi mi yɛn niŋ yi laamba shɛm, yi ku tooi yihi ba, amaa buɣim ni ŋuna yi ni kpɛhi ba, yi ku tooi kpɛhi ma buɣim ni. A yi chaŋ, a ti zaŋ a yɛla dabili ma, fuli ma n-daŋ ma n-kpaŋ ma n-dɔɣi, ka Naawuni chɛ ka n dɔɣi n-wumsi halli nti lo amiliya ka a kuli dɔyi, ka n wula mi a yi niŋ shɛm ʒimi. Shɛhi lan zaŋ di yɛtɔɣa na nti bɔba ka n ni beni zuɣu bee? Isi chama. Yi bi mi n yɛn niŋ shɛli n-yihi yi laamba, amaa yi mi n yɛn niŋ shɛli n-kpɛhi ba buɣim ni. A ku tooi kpɛhi ma m buɣim ni ni ʒiya ŋɔ. An ka naba gbaandi chɔŋga buɣim ni bee wula ka wula? Nyini n-chaŋ yi sani ka wuhi yi dini ka di chaŋ. N chaŋ kpɛri yɛli shɛli na. A bi maag a maŋ bo suhudoo ti a maŋa, ka bo a ni niŋ shɛm ka a mini a yidan suhuri pa taba, ka ka ku chaŋ kpe a yɛli shɛli ni. Man nuu m-bɔŋɔ, n naba m-bɔŋɔ. A gbaabu dali man pa yiŋa maa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ma ka wula ka a doya la? Ma ka niŋgbuna be wula? Ma. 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 Asia, m ba mi lan vuhira. Ai, m bi lan vuhiri wula? Zaŋ tibili kpuɣi ka o vuhim chichi ku lan ka o ni. Ka bɔ a laa bindamba, bɔ kumsi ka m ma kuhi shɛm maa? Ka n zaya shɛm ŋɔ, wula ka ti yɛn niŋ? Ka a zaya shɛm, ma lan pun bi mi m-mɔna yɛtɔɣa. O bi kpi o n ŋɔ yaa di ŋuni yaa chaɣ ti kooni Misa Fatawu nya bi o lee kana ka wula kuugi m bala di kuhiri lala a kuhiri shɛm a mali yɛn ŋmanila o kpimi. A yɛrila a ŋmanila o kpimi di niŋdi lala ai daddy mi bi kpaɣiri ba.